Төкөт өнгөр дөрө, гөрстэг азыр дээрэ, халинг бийлэ, адил би бэхшэ. Халинг би ончта болдык мэн. Ягад гэхлэ, халмы кулыс барун монгласы гарад. Зүн өмнэ юзгин европин газырты ерсін мэн. Төвэ азин сойылта болад. Европин газырты оңда нүнсіне олын осыла харғалцат, тедна сойылыгы үзэт, эврэ сойылан бай юлсман. Дөрвін зун жилин туршарты, орс, манығыт, хасык, хазык, калказин улыс донды, Өрт қалмық құлыс бәдік. Қалмық құлыс бейлігден дұрта. Гаран гәрдің жевір мәті дәләд. Көлерін мұл жат. Үсірсін ночын мәті бейлдік. Елі мәті ергет оды, елісін мәті тошат оды. Хү мәті құрылзат оды. Қолсын кефті, ярылзат оды гіжі. Шауашмұтты келікне. Өтге әтсақты, шарка барка, ішкімдік, чичердік, ғұрвын үнсіне қалмық бей бәдік. Ішкімдік бей, Хырдыкче зоуна айкынды, халмык базар гелик хотынды үйтсін бегіжі, халмык бейгін шинжілячі, номты Тамара Бадмаева, еврей дәктертен бичбі. Тендесі цул халмы газрар тархалцымын. Эне бейгі, көйгі тәмтін бейліқші, мел залуз бейлдік. Чичірдік, тен голын халмгудын үйтсін бей. Шарка барка гедік айс, дун, бичігін бәне. Шарка барка гедік дуғы цул халмгуд медіне, эне бейгі бейліне. Көлерін сокат, тавшат, Таш гедік дуг арқыла модын шал керікті. Ишке герті модын шал бәкші, ишке дескір дәвсәті. Халингут хөрдікче зоуна айкнасы әуін, шавыр хулсын хойрасы тосықтсын герті бәдік белә. Тегәт, өдіге әцагин халмик би, кезенке би биші гиджі келджі болна. Әне горвын би ғасы нан, басы нек, үндісіне халмик би бәдік, савардың гедік би. Зуқ әне би егі халмик танышты, ховыр улыс медіне. Үнсіне бейгіже өрінер келдік. Ода көртіл, әне бейгі шинжена өрінер, барун монголын өрінер, өвір монголын өрінер бейілдік. Кыргызстана сартханың көтшігін әне бейгі басы бейілдік білі. Зуқтадың бейгі сәвірдің кедік нередіне. Кыргызстана сартханың көтін бейгін тұскар Тамара Бадмаева, Калмыски танцы и их терминология кедігдектертен дәлгірін күлбішсімін. Савардың бейгі көлер бейлікші, гар эмер бейліне. Савардың гедік нерте айс би дунчигін бәдік. Тере дуына үгін болын үйтсіне тұскі донгейгі осырин ұтнасына зоғасын мифы и легенды и предания сензянских айратов и калмыков гедік дектересі менже авчы болына. Савардың дуына үгі. Савыр діндің цокат бәне, сәйхін гүйкін бейләд бәне, ғазыр дегір ганхад бәне, гар көлін накалазад бәне, балжын керен цокат бәне, бүлтхір шарым бейләд бәне, Савыр діндін сақат бәне, сәйхін күйкін бейләді бәне. Савырдың бейді арғын хойыр айс бәне. Шинчан ғазырты тошырын айс оғағар, савырдың бей бейлжі болшқо. Зуқ барун монголды, мүрін хуыр татат бейлі. Савырдың бейгін үйтсіне домык. Эрте орды цақты, нек нудгин хана күйкін, хэр нудгин хана күйінлі хүрім кедік болна. Хүрім кесіне хүйіне, бері төркінден одылгоз өвер удан болна. Нөкідір хан берден түркінден хәрхі зөвегдік болна. Бері байырлат, мәрен онат, көтчанды құлат, герталан еу жегіне. Бері байрылсындан, ұнсын мәрен савыр долуын дотылысын бәйжі. Мөріне савырдылығар бейләді еуқлан, қажудың дағжы еусын күтче, айс тарулын мөріне өмелін бүйірген гин-дин-дин гиджі цық жегіне. Тегет, әдін халығдан мұрсан мәділгі көрчегіне. Көйкен өзет, ецкін ялың болады. Яқсын түргін әріфтегі жүсірна. Күтче қабыл жеуат, бидін савардың бейләті еуже, қалғын қолығы медлігі өйрі үйдінгіне, түйінесі екілет, савардың гедік үйгі үйтсінгіне. Савардың бей, халмық бей, ода әйвірі әзөвегі батылқы сеткіл бәне. Халымғуд,
Арвын естігі же зуына ады көртіл, әне бейігі медік белі. Тәрец әген мана сойлығы судосын ұмтыныр, савардың бейігін тускар темгілісмін. Николай Страхов бейчісін белі. Халын күтті некіхін бейілдік дұнды әне, савардың кеченеріне. Тедін көлерін бейлікші, гарарын бейіліне, айызды қат көділіне, толыған көлді өкәліғат байыртағар бейіліне. Николай Страхов, әне бейігін дуына өгігі чігін орыс келінді орчылсмын. По каждой ноте пляшут наши молотки, а вы, любезные мужья, с радостью на них смотрите. Савардын, савардын. Твои умные поступки, нарядное платье, твои нежные руки и золотые перстни принудили меня полюбить тебя. Но кто же за это осудит меня? Савардын, савардын. Бадмин Тамара, Евре Дехтертен, Савардын Бейгин Тускарбичсын, Богдановичин, Юга Орлна. Гарарын, Олын Кудлилюха Кегет, Домбрин Айстедахат, Газыртын әхлет, толаған газыр күртіл өкәліғат бейіліне. Немші зурачы, Август Вильгельм Кизеветтір, Менғын нәмін зон, дөчін дөрудікчі жилді, халмық тәкті ерет, кесігі зорғудығы зүрджі. Негі зорғықты, ішке герті, савардың бей бейіл жақы халмғудығы зүрджі. Тере зорғықты, хойыр күй күткін нәхлет бейіліне, хойыр әр күн гарарын дәләт бейіліне. Зүргеге шыртын халяхля, Өтге әцігін шынжана өрдің бейлгінлі әділхін болна. Балыға санже, залым жегедік келеурен хоран ғуды басы, савардың бейгін тускар бечіне. Са керевесі, халмик бейгін айсин хордың хөверіне, көділігін чегін хөверіне. Мана әцігін халмик бей, мана өтірін бейгесі елгіріне. Кезәне әцікті үрүлчі бейлдік білі. Хамгейін сән бейшнер айсты дақат, даларын бейлдік білі. Кезенкі бейгін сәйхін төшу нықылзыр білі. Мана цагин сәйхін соқсын чечірілгін, құрдын көділілгін, ғавшын күчін. Нәтігәт, савардың бей, халмик бейгі же, ашы гарғы же болна. Мана сойыл икі байын, савардың бейдік бейгі мана сойылды орухла, мана сойыл олым байын болғы же санығына. Шинжана өрінер, барун монғын өрінресі, әне бейгі сұржайлад, өнігі бейлет, Мартхы, Зөв, Уга, Гиче Санагна. Төр батын очер.
Команда канала ЗАН Онлайн благодарит за финансовую и моральную поддержку всех неравнодушных земляков. Большое спасибо. Благодаря вам мы можем и дальше оставаться независимыми ни от каких политических сил. Реквизиты оказания помощи вы сможете найти в описании под видео. С уважением, Максим Цыденов.